aitäh. Tere õhtust! Kuidas meil tunne on täna? Aga hea. Ma loodan, et ma nüüd teid selle järgmise looga ära ehmata, aga see lugu on minu lugu ja see kannab peaaegu ainult soov. Ja mul on selline palve, et kas me saaksime kokku leppida, et kui tuleb refrään, siis kogu Paide tõstab oma käed üles. Jah, tõstame oma käed üles. Ja liigutab neid vasakult paremale. Ja kas me oleme kokku leppinud või? Ma ei kuule! Aga sa võid selle loo keelu panna. Sa tulid kui tormine tuul, me jäljede kivale aegi peatunud. Ma jäin sust ilma. Vaide, kas sa oled valmis nüüd või? Viko seha! Öises taevas miljoneid, tähti langed säravaid. Tässu juurde olla koos, sellel ööl on mu ainusu. Tuletas salaja tormina, meelitad viimasa sadama. Sa tulid kui tormine tuule ilja, niitsid jalust minni. Nüüd ma enam ei suuda, sest hetkenski loobuda nüüd käib püsti. Tähti langed säravaid, tässu juure olla koos, selle lõõmu ainus soov. Öises taevas miljoneid, tähti langed säravaid, tässu juure olla koos, selle lõõm on mu ainus. No praegu on imeline aeg, et lumi ja maas on kõik väga ilus, siis ma loodan südamest, et kõik Paide soovid täituvad täna ja kuni jõuludeni välja. Kas me leppisime kokku või? Tõske palun käsi üles, kes ei viitsi enam istuda. Aga hea, tulge lava ette. Ma laulan teile ühe esitaja loo ja nimelt 2 aastat tagasi ma arvasin, et ma ei laula elu sees selle kuti lugusid, aga mu arvamus väga muutus. Ma arvan, te tunnete selle loo ära. Pane käima. Get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run on time, cause I'm a color referee. Cause I just need one more shot at forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. So let me redeem myself tonight. Cause I just need one more shot, I forgive me. Cause when I love good calls, we are. Is it too late now to say sorry? Cause I am
you'll be sure to blame if you want me to. But you know that there is no winning, so I lose game too. And I go, and then you go out and spill the truth. Can we go, say the words, and forget this? Se dei alla trinità! Woo! Teeme sellise asja, et kõik mehed teevad, et 3, 2, 1, ja! Okei, ma arvan, et naised võitsid selle võistluse. Ja kuna naised võitsid selle võistluse, siis selle järgmise loo ma tahaks pühendada teile. Tegelikult, ma ei oleks niiku meestele pühendanud, sest see on liiga romantiline lugu. Aga nimelt, see on Artjom Savitski ilmselt kõige kuulsam laul ja see kannab pealkirja sinu juurde tagasi. Kõik, kes teavad sinu laulale,
teed minuga kaasa. Kui mulle silma vaatan, siis tee mind sinu juurde ja sa suutust ootan siin. Säljas must lootus, kui mind ära tukasid, alla kuristiku suurde, kui ma lendu tõusin siis. Ja lendan su juurde, kui mulle silma vaata siis. Viis teemid sinu juurde ja sa suutust ootan siin. Särkas must lootus, kui mind ära tukasid, alla kuristiku suurde, kui ma lendu tõusin siis. Ja lendan su juurde, ma aitäh! Nii, paluks nüüd kõigil püsti nõusta. See Services laulus on refrään või kui seda võib tänapäeva muusikas refrääniks nimetada. Ma tahan, et te teeksite sellist liigutust. Palun tõske üles oma parem käsi. Aga jah, nagu koolis, nagu tublid õpilased. Ja nüüd me teeme niimoodi. Aha, ja nüüd vahetame kätt. Aga kena. Ehk siis nüüd, kui tuleb sulle järgmise loo refrään, ma tahaks, et te kõik liigutaksite. Te võite oma puusega liigutada samal ajal, see on lubatud. Ja kõige paremale liigutajale, kuna mina näen siit ilusti, ma kingin oma plaadi ka, nii et... Ma loodan, et teile on motivatsioonipakett olemas. Pane käima! Vaatame kätt, jah! Suurepärane! What will we do when we get up? Will we walk down the same road? Will you be there by my side? Standing strong as the waves roll over. But the night was long, we were bold and young. All around the wind blows. Questa la vedo minuto caso, vediamo. Blockies, fire gun, we'll need someone, Selena. Blockies, fire gun, oh, I need somebody, Selena. Blockies, fire gun, we'll need someone, Selena. Blockies, fire gun, I guess it was stayed. Se on vaatame nüüd. Jah, ma vaatan nüüd. Jah, jah, jah. Sõbrad läheb selles lilas ladies naisterappale. Palju õnne! Lokis, fire gun, we'll need someone's Lina. Lokis, fire gun, oh, I need somebody's Lina. Lokis, fire gun, we'll need someone's Lina. Lokis, fire gun, oh, I need somebody's Lina. Woo!
ja kuna ma olen hästi uudishimulik inimene, siis ma tahan teada, kas kellelgi on siin koolimajas millestki kopees. Palun tõsta käsi üles, kui see on millestki kopees. Õpetajatel võib ka lastest kopees olla, palun tõske käsi üles. Väga hea, väga hea. Ja kui teil on millestki kopees, siis palun laulge minuga kaasa, sest järgmine laul räägib ju sellest, kui millestki on kopees. Pane palun käima. Ja nii on, mina kirjutasin selle laulu, kui mina kirjutasin bakalaureuse tööd. Kõik püsti, kõik püsti! Ja väike sõike. Mul silgelt vajab närvise raamistikuse lõpus, sest oodatakse midagi, mis täidaks tõeks piramisi. Miks ei julge erineda, näita endisisuse, aga palju teisi teid, su ette laatud miljoneid. Ma ei mõtle selle alle, pole jolo ja pop, mu read pole sulle, kui see motoks alko ja pops. Ma räägin sellest, kuidas ununevad unistused, sest vali. Kas ma olema kõik koos? Mul on kopees, mul on mulle kopees, kuule siia. Seda olla nagu teised, ära kaota seda käes. Hakka tööle tõmba üles käised. Sa ei peagi järgima kõike trende uskuma. Ära ole appid, see keda tahetaks appida. Nagu ütles Kosti Jones, inimeline mees. Kui sa pole meil, mis teha, otsi, otsi veel. Ja kes teab, võibolla sina oled varsti see, kelle pirne. Hüppame nüüd ja kõik koos! Mul on kopees, mul on kopees, kuula siia inimene. Suurepärased ju! Mul on kopees, mul on... Proovime nüüd veel valjemalt, veel valjemalt! Mul on kopees, mul on... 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 Mul on kopees, mul on siia inimene. Ütle, mis ma teen, mida põhem, mida tahan, mida... Viimas korda kõik hüppavad! Kolm, ats, üks, ja! Mul on kopees, mul on, mul on kopees, kuna siia inimene tähi. Ütle, mis ma teen, mida põhem, mida tahan, mida elust, et siis teham, see on minu elu. Valin ise ja ma teen, mul on kopees, mul on kopees, kuna siia inimene sai. Ütle, mis ma teen, mida põhem, mida tahan, mida elust, Mul on kopees, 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 mul on kopees,